Yathāsmiṃ samaye sati anussati sammāsati satisambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ. Idaṃ vuccati satipaṭṭhānaṃ. Avasesā dhammā satipaṭṭhānasampayuttā. Katañca bhikkhu citte cittānupassī viharati? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttarajhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi puna paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Dukkhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti puna avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Tasseva lokuttarassa kusalassa jhānassa katattā bhāvitattā vipākaṃ vivicceva kāmehi puna paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Dukkhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ suññataṃ citte cittānupassī yā tasmiṃ samaye sati anussati sammāsati satisambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ. Idaṃ vuccati satipaṭṭhānaṃ. Avasesā dhammā satipaṭṭhānasampayuttā. Katañca bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi puna paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Dukkhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti puna avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Tasseva lokuttarassa kusalassa jhānassa katattā bhāvitattā vipākaṃ vivicceva kāmehi puna paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Dukkhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ suññataṃ dhammesu dhammānupassī yā tasmiṃ samaye sati anussati sammāsati satisambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ. Idaṃ vuccati satipaṭṭhānaṃ. Avasesā dhammā satipaṭṭhānasampayuttā. Tattha katamaṃ satipaṭṭhānaṃ? Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi puna paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Dukkhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti puna avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Tasseva lokuttarassa kusalassa jhānassa katattā bhāvitattā vipākaṃ vivicceva kāmehi puna paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Dukkhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ suññataṃ yathasmiṃ samaye sati anussati sammāsati satisambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ idaṃ vuccati satipaṭṭhānaṃ. Avasesā dhammā satipaṭṭhānasampayuttā. Abhidhammabhājanīyaṃ. Pañhāpuccakaṃ. Cattāro satipaṭṭhānā. Idha bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke avijjādomanassiṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke avijjādomanassiṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke avijjādomanassiṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke avijjādomanassiṃ. Catunnaṃ satipaṭṭhānānaṃ kati kusalā, kati akusalā, kati abyākatā, puna kati saraṇā, kati araṇā. Tikaṃ. Tikaṃ. Siyā kusalā, siyā abyākatā, siyā sukhāya vedanāya sampayuttā, siyā adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā, siyā vipākā, siyā vipākadhammadhammā. Anupādinnā anupādāniyā, asaṃkiliṭṭhā asaṃkilesikā, siyā savitakkā savicārā, siyā avitakkavicāramattā, siyā avitakkavicārā, siyā pītisahagatā, siyā pītisahagatā, siyā sukhasahagatā, siyā upekkhāsahagatā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā. Siyā apacayagāmino, siyā neva cayagāminā pacayagāmino, siyā sekkhā, siyā asekkhā, appamāṇā, appamāṇārammaṇā, paṇītā, siyā sammattaniyatā, siyā aniyatā, na maggārammaṇā, siyā maggahetukā, siyā maggādhipatino, siyā na vattabba maggahetukā, tepi maggādhipatino, tepi siyā uppannā, siyā anuppannā, siyā uppādino, siyā atītā, siyā anāgatā, siyā paccuppannā. Na vattabbā atītārammaṇā, tepi anāgatārammaṇā, tepi paccuppannārammaṇā, tepi siyā ajjhattā, siyā bahiddhā, siyā ajjhattabahiddhā, bahiddhārammaṇā, anidassanā, appaṭighā. Dukkhaṃ. Na hetu sahetukā hetusampayuttā, na vattabbā hetu ceva sahetukā cāti, asahetukā ceva na ca hetu. Na vattabbā hetu ceva hetusampayuttā cāti, hetusampayuttā ceva na ca hetū na hetū sahetukā. Sapaccayāsaṅkhātā anidassanā appaṭighā arūpā lokuttarā kenaci viññeyya kenaci na viññeyya no āsavā anāsavā āsavavippayuttā na vattabba āsavā ceva sāsavā cātipi sāsavā ceva no ca sāsavātipi. Na vattabbā āsavā ceva āsavasampayuttā cātipi āsavasampayuttā ceva no ca āsavātipi. Āsavavippayuttā anāsavā no saṃyojanā puna no ghantā puna no oghā puna no yogā puna no nīvaraṇā puna no parāmāsā puna sārammaṇā no cittacetasikā cittasampayuttā cittasaṃsaṭṭhā cittasamuṭṭhānā cittasahabhū no cittānuparivattino cittasaṃsaṭṭhā samuṭṭhānā cittasaṃsaṭṭhā samuṭṭhānasahabhū no cittasaṃsaṭṭhā samuṭṭhānuparivattino bāhirā no upādā anupādinnā no upādānā puna no kilesā puna na dassanena pahātabbā na bhāvanāya pahātabbā na dassanena pahātabbahetukā na bhāvanāya pahātabbahetukā siyā savitakkā siyā avitakkā siyā savicārā siyā avicārā siyā sapītikā siyā apītikā siyā pītisahagatā siyā napītisahagatā siyā sukhasahagatā siyā nasukhasahagatā siyā upekkhāsahagatā siyā na upekkhāsahagatā na kāmāvacarā na rūpāvacarā na arūpāvacarā pariyāpannā siyā niyyānikā siyā aniyyānikā siyā niyatā siyā aniyatā anuttara araṇāti. Pañhāpuccakaṃ satipaṭṭhānavibhaṅgo niṭṭhito. Sammappadhānavibhaṅgo suttantabhājaniyaṃ. Cattāro sammappadhānā idha bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyobhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Kathañca bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Tattha katame anuppannā pāpakā akusalā dhammā? Tīṇi akusalamūlāni, lobho doso moho. Tadekaṭṭhā ca kilesā taṃsampayutto vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Taṃsamuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ. Ime vuccanti anuppannā pāpakā akusalā dhammā. Iti imesu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Chandaṃ janetīti. Tattha katamo chando? Yo chando chande kato kammatā kusalo dhammacchando, ayaṃ vuccati chando. Imaṃ chandaṃ janeti sañjāneti uṭṭhāpeti samuṭṭhāpeti nivatteti abhinivalleti, tena vuccati chandaṃ janeti. Vāyamatīti. Tattha katamo vāyāmo? Yo cetasiko vīriyārambho puna sammāvāyāmo, ayaṃ vuccati vāyāmo. Iminā vāyāmena upeto hoti samupeto upāgato samupāgato uppanno upapanno sampanno samannāgato, tena vuccati vāyāmatīti. Vīriyaṃ ārabhatīti. Tattha katamaṃ vīriyaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho ārambho puna sammāvāyāmo, idaṃ vuccati vīriyaṃ. Imaṃ vīriyaṃ ārabhati samārabhati āsevati bhāveti bahulīkaroti, tena vuccati vīriyaṃ ārabhatīti. Cittaṃ paggaṇhātīti. Tattha katamaṃ cittaṃ? Yaṃ cittaṃ manomānasaṃ puna tajjamanoviññāṇadhātu, idaṃ vuccati cittaṃ. Imaṃ cittaṃ paggaṇhāti sammaggaṇhāti upaṭṭhambeti paccupaṭṭhambeti, tena vuccati cittaṃ paggaṇhātīti. Padahātīti. Tattha katamaṃ padānaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho, puna sammāvāyāmo, idaṃ vuccati padānaṃ. Iminā padānena upeto hoti, puna samannāgato, tena vuccati padahatīti. Katañca bhikkhu uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti, vāyamati vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhati, padahati. Tattha katame uppannā pāpakā akusalā dhammā? Tīṇi akusalamūlāni, lobho doso moho. Tadekaṭṭhā ca kilesā, taṃsampayutto vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho, taṃsamuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ, vacīkammaṃ, manokammaṃ. Ime vuccanti uppannā pāpakā akusalā dhammā. Iti imesaṃ uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti, vāyamati vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Chandaṃ janetīti. Tattha katamo chando? Yo chando chandikatato kammaṭṭhakusalo dhammacchando, ayaṃ vuccati chando. Imaṃ chandaṃ janeti, sañjāneti, uṭṭhāpeti, samuṭṭhāpeti, nivatteti, abhinivvatteti, tena vuccati chandaṃ janetīti. Vāyāmatīti. Tattha katamo vāyāmo? Yo cetasiko vīriyārambho, puna sammāvāyāmo, ayaṃ vuccati vāyāmo. Iminā vāyāmena upeto hoti, puna samannāgato, tena vuccati vāyāmatīti. Vīriyaṃ ārabhatīti. Tattha katamaṃ vīriyaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho, puna sammāvāyāmo, idaṃ vuccati vīriyaṃ. Imaṃ vīriyaṃ ārabhati, samārabhati, āsevati, bhāveti, bahulīkaroti, tena vuccati vīriyaṃ ārabhatīti. Cittaṃ gaṇhātīti. Tattha katamaṃ cittaṃ? Yaṃ cittaṃ manomanāsaṃ, puna tajjamanoviññāṇadhātu, idaṃ vuccati cittaṃ. Imaṃ cittaṃ paggaṇhāti, samaggaṇhāti, upaṭṭhambeti, paccupaṭṭhambeti, tena vuccati cittaṃ paggaṇhātīti. Padahatīti. Tattha katamaṃ padānaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho, puna sammāvāyāmo, idaṃ vuccati padānaṃ. Iminā padānena upeto hoti, puna samannāgato, tena vuccati padahatīti. Katañca bhikkhu anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti, vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Tattha katamena anuppannā kusalā dhammā? Tīṇi kusalamūlāni. Alobho adoso amoho. Taṃ sampayuttā vedanakkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Taṃ samuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ. Ime vuccante anuppannā kusalā dhammā. Iti imesaṃ anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti, vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Chandaṃ janetīti puna, vāyamatīti puna, vīriyaṃ ārabhatīti puna, cittaṃ paggaṇhātīti puna, padahatīti. Tattha katamaṃ padahanaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho puna sammāvāyāmo, idaṃ vuccati padahanaṃ. Iminā padahanena upeto hoti puna samannāgato, tena vuccati padahatīti. Katañca bhikkhu uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya vīyobhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti, vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Tattha katame uppannā kusalā dhammā? Tīṇi kusalamūlāni. Alobho adoso amoho. Taṃ sampayutto vedanakkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Taṃ samuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ. Ime vuccante uppannā kusalā dhammā. Iti imesaṃ uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya vīyobhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti, vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ṭhitiyāti yā ṭhiti yo, yā ṭhiti so asammoso, yo asammoso so vīyobhāvo, yo vīyobhāvo taṃ vepullaṃ, yaṃ vepullaṃ sā bhāvanā, yā bhāvanā sā pāripūrī. Chandaṃ janetīti puna, vāyamatīti puna, vīriyaṃ ārabhatīti puna, cittaṃ paggaṇhātīti puna, padahatīti. Tattha katamaṃ padahanaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho puna sammāvāyāmo, idaṃ vuccati padahanaṃ. Iminā padahanena upeto hoti puna samannāgato, tena vuccati padahatīti. Suttantabhājaniyaṃ, Abhidhammabhājaniyaṃ. Cattāro sammappadhānā. Idha bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammaṃ anuppādāya Chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya viyobhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Katañca bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi puna paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Dukkhapaṭipadaṃ dandhabiyyaṃ tasmiṃ samaye anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhati padahati. Chandaṃ janetīti. Tattha katamo chando? Yo chando chandikatakatthukammatā kusalo dhammacchando, ayaṃ vuccati chando. Imaṃ chandaṃ janeti sañjaneti uṭṭhāpeti samuṭṭhāpeti nivatteti abhinivatteti, tena vuccati chandaṃ janetīti. Vāyāmatīti. Tattha katamo vāyāmo? Yo cetasiko vīriyārambho puna sammāvāyāmo vīriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, ayaṃ vuccati vāyāmo. Iminā vāyāmena upeto hoti, samupeto upagato, samupagato upapanno, sampanno samannāgato, tena vuccati vāyāmatīti. Vīriyaṃ ārabhatīti. Tattha katamaṃ vīriyaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho puna sammāvāyāmo vīriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, idaṃ vuccati vīriyaṃ. Imaṃ vīriyaṃ ārabhati samarāvati āsevati bhāveti bahulīkaroti, tena vuccati vīriyaṃ ārabhatīti. Cittaṃ paggaṇhātīti. Tattha katamaṃ cittaṃ? Yaṃ cittaṃ manomānasaṃ puna tassa manoviññāṇadhātu, idaṃ vuccati cittaṃ. Imaṃ cittaṃ paggaṇhāti sammappa sammaggaṇhāti upaṭṭhambeti paccupaṭṭhambeti, tena vuccati cittaṃ paggaṇhātīti. Padahātīti. Tattha katamaṃ sammappadhānaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho puna sammāvāyāmo vīriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, idaṃ vuccati sammappadhānaṃ. Avasesā dhammā sammappadhānasampayuttā. Katañca bhikkhu uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahāti. Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi puna paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhapaṭipadaṃ dandhabhiyyaṃ, tasmiṃ samaye uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahāti. Chandaṃ janetīti puna vāyamatīti puna vīriyaṃ ārabhatīti puna cittaṃ paggaṇhātīti puna padahātīti. Tattha katamaṃ sammappadhānaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho puna sammāvāyāmo vīriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, idaṃ vuccati sammappadhānaṃ. Avasesā dhammā sammappadhānasampayuttā. Katañca bhikkhu anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahāti. Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi puna paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhapaṭipadaṃ dandhabhiyyaṃ, tasmiṃ samaye anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahāti. Chandaṃ janetīti puna vāyamatīti puna vīriyaṃ ārabhatīti puna cittaṃ paggaṇhātīti puna padahātīti. Tattha katamaṃ sammappadhānaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho puna sammāvāyāmo vīriyasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ, idaṃ vuccati sammappadhānaṃ. Avasesā dhammā sammappadhānasampayuttā. Katañca bhikkhu uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyobhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati āramati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Idha bhikkhu yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi puna paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Dukkhāpaṭipadaṃ dandhabbiyaṃ tasmiṃ samaye uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya viyobhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti. Vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ṭhitiyāti yā ṭhiti so asammoso so asammoso so viyobhāvo yo viyobhāvo taṃ vepullaṃ yaṃ vepullaṃ sā bhāvanā yā bhāvanā sā pāripūrīti. Etena saccavajjena sotthi no hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Chandaṃ janetīti tattha katamo chando yo cando candikatā. Katukamattha kusalo dhammaccando ayaṃ vuccati chando. Imaṃ chandaṃ janeti sañjaneti uṭṭhāpeti samuṭṭhāpeti nibbāteti abhinibbetīti. Tena vuccati chandaṃ janetīti. Vāyamatīti tattha katamo vāyāmo yo cetasiko vīriyārambho punaṃ sammāvāyāmo vīriyasambojjhaṅgo maggaṃ maggapariyāpannaṃ ayaṃ vuccati vāyāmo. Iminā vāyāmena uppeto hoti punaṃ samannāgato tena vuccati vāyāmatīti. Vīriyaṃ ārabhatīti tattha katamaṃ vīriyaṃ yo cetasiko vīriyārambho punaṃ sammāvāyāmo vīriyasambojjhaṅgo maggaṃ maggapariyāpannaṃ idaṃ vuccati vīriyaṃ. Imaṃ vīriyaṃ ārabhati samāvarati asevati bhāveti bahulīkaroti. Te na vuccati vīriyaṃ ārabbhatīti cittaṃ paggaṇhatīti. Tat katamaṃ cittaṃ? Yaṃ cittaṃ manumanassa punaṃ tajjamanubrīyanadhātu, idaṃ vuccati cittaṃ, imaṃ cittaṃ paggaṇhati. Sammapaggaṇhati, uppattam veti, paccuppattam veti, tena vuccati cittaṃ paggaṇhatīti. Padahatīti. Tat katamaṃ sammappadahanaṃ? Yo cetasiko vīriyārambho punaṃ sammāvāyāmo vīriyasambojjhaṅgo maggaṃ maggapariyapannaṃ, idaṃ vuccati sammappadahanaṃ. Avasesā dhammā sammappadahanasampayuttā. Tat katamaṃ sammappadahanaṃ? Idha bhikkhu imasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi punaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhapaṭipadaṃ dandheviyyaṃ. Yo imasmiṃ tasmiṃ samaye cetasiko vīriyārambho punaṃ sammāvāyāmo vīriyasambojjhaṅgo maggaṃ maggapariyapannaṃ, idaṃ vuccati sammappadahanaṃ. Avasesā dhammā sammappadahanasampayuttā. Abhidhammāvacanīyaṃ payyapuccakaṃ. Cattāro sammappadahana. Idha bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabbhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya punaṃ anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya punaṃ uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammūsāya viyobhāvāya vepullāya bhāvanāya paripūriyā chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabbhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Catunnaṃ sammappadahānaṃ kati kusala, kati akusala, kati abyākato, punaṃ kati saraṇā, kati araṇā. Tikaṃ kusala eva siyā sukhāya vedanāya sampayuttā seyya adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā vipākadhammadhammā anupādinno anupādāniyā asaṃkiliṭṭhā saṃkilesikā siyā savitakkā savicārā siyā avitakkavicāramattā siyā avitakkāvicārā siyā pītisahagatā siyā sukhasahagatā siyā upekkhāsahagatā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā. Apacayagāmino sikkhā appamāṇā appamāṇārammaṇā paṇītā sammattaniyatā na maggārammaṇā maggahetukā. Anāgatārammaṇātipi paccuppannārammaṇātipi siyā ajjhattā bahiddhā siyā ajjhattā bahiddhā bahiddhārammaṇā anidassanāya paṭighā. Dukkhaṃ na hetusahetukā hetusampayuttā na vattabba hetu ceva sahetukā cāti. Sahetukā ceva na ca hetō na vattabbā hetu ceva hetusampayuttā hoti. Jāti hetusampayuttā ceva na ca hetusahetukā sampajāyasaṅkhātayānidassanāya paṭighā arūpalokuttarā kenaci viheyyā kenaci na viheyyā. No vā sāvā anāsavā āsavavippayuttā na vattabba. Āsavā ceva sāsavā jātīti sāsavā ceva no ca āsavātīpi na vattabbā. Āsavā ceva āsavasampayuttā jātīpi āsavasampayuttā ceva no ca āsavātīpi āsavavippayuttā anāsavā no saṃyojanaṃ punaṃ no gantvā punaṃ no oghā punaṃ no yogā punaṃ no nīvaraṇā punaṃ no parāmasā punaṃ sārammaṇā no cittacetasikā cittasampayuttā cittasaṃsaṭṭhā cittasamuṭṭhānā cittasahabhū no cittānuparivattino cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānā cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhū no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattino bāhirā no upādā anupādinnā no upādānā punaṃ no kilesā punaṃ na dassanena pahātabbā na bhāvanāya pahātabbā na dassanena pahātabbahetukā na bhāvanāya pahātabbahetukā siyā savitakkā siyā avitakkā siyā savicārā siyā avicārā siyā sapītikā siyā apītikā siyā pītisahagatā siyā napītisahagatā siyā sukhasahagatā siyā sukhasahagatā siyā upekkhasahagatā siyā upekkhasahagatā na kāmāvacarā na rūpāvacarā na arūpāvacarā pariyāpannā niyyānikā niyatā anuttarā araṇāti. Payyapucchakaṃ sammappadānavibhaṅgo niṭṭhito. Iddhipādavibhaṅgo. Suttantavācaniyaṃ cattāro iddhipādā. Idha bhikkhu chandasamādhipadānasaṅkhārasamāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti viriyasamādhipadānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti cittasamādhipadānasaṅkhārasamāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti vīmaṃsasamādhipadānasaṅkhārasamāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti chandādhipādo. Katañca bhikkhu chandasamādhipadānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti chandaṃ ce bhikkhu adhipati karitvā labhati samādhiṃ labhati bhāveti chandaṃ ce bhikkhu adhipati karitvā labhitvā labhati samādhi labhati cittasekkhasahagatāyaṃ vuccati sammāsamādhi. So anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabbhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammusāya viyyobhāvāya vipulāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti. Vāyamati vīriyaṃ ārabbhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ime vuccanti tadekajjhaṃ abhisaññahitvā abhisaṅkhipitvā chandasamādhidhānaṃ saṅkhāritvā saṅkheyaṃ gacchati. Tattha katamo chando? Yo chando chandikā ca kātukammata kusalo dhammacchando ayaṃ vuccati chando. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti saṇṭhiti abhaṇṭhati abhisahāro abhikkhepo abhisahaṭṭhamānā sā tathāgato samādhindriyaṃ samādhibalaṃ sammāsamādhi ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo uppādanasaṅkhāro? Yo cetasiko vīriyārammo nekkhammo parakkammo yāmo vāyāmo ussāho ussālahitāmo ṭhiti asithilyā parakkammatā anikkhattachandatā anikkhittā dūratā dūrasampaggaho vīriyaṃ vīrindriyaṃ vīriyabalaṃ sammāvāyāmo ayaṃ vuccati sammāvāyāmo. Padhānasaṅkhāro iti iminā ca chandena iminā ca samādhinā iminā ca padhānasaṅkhārena uppeto hoti samuppeto upaggato samupaggato uppanno samuppanno samuppanno tena vuccati samādhi chandasamādhipadhānasaṅkhārasamāgatoti. Iddhīti tesaṃ dhammānaṃ iddhisamādhi iddhijhānalābho paṭilābho iddhipatti sampattiposanaṃ sacchikatā upasampadā iddhipādoti. Yathābhūtassa vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho iddhipādaṃ bhāveti te dhamme āseveti bhāveti bahulīkaroti tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Vīriyaiddhipādo katañca bhikkhu vīriyasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Vīriyaṃ ce bhikkhu adhipati karitvā labhati samādhiṃ labhati cittasekkhāsamannāgataṃ ayaṃ vuccati vīriyasamādhi. So anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabbhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya punaṃ anuppannāya anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya punaṃ uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammusāya viyyobhāvāya vipulāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ aravati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ime vuccanti padhānasaṅkhārā iti. Ayañca viriyasamādhi. Ime ca padhānasaṅkhārā tadekajjā abhiseyyo hitvā abhisaṅkhipitvā viriyasamādhipadhānasaṅkhāretvā saṅkhiyyā āgacchati. Tattha katamaṃ viriyaṃ? Yo cetasiko viriyārambo punaṃ sammāvāyāmo, idaṃ vuccati viriyaṃ. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti saṇṭhiti abhaṇṭhiti abhisahāro abhikkhepo abhisahaṭṭhamānasatā samādo samādhindriyaṃ samādhibalaṃ sammāsamādhi, ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo padhānasaṅkhāro? Yo cetasiko viriyārambo punaṃ sammāvāyāmo, ayaṃ vuccati padhānasaṅkhāro iti. Iminā ca viriyena iminā ca samādhinā iminā ca padhānasaṅkhārena upeto hoti punaṃ samannāgato, tena vuccati viriyasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgatoti. Iddhīti yā tesaṃ dhammānaṃ iddhi samādhi iddhijhānasamijjhānā iddhipādo yathābhūtassa vedanakkhandho punaṃ viññāṇakkhandho iddhipādaṃ bhāvetīti. Te dhamme āsevati bhāveti bahulīkaroti, tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Citte iddhipādo. Kathañca bhikkhu cittasamādhipadhānaṃ saṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ cittasekkhasahagataṃ? Ayaṃ vuccati samādhi. Cittasamādhi so anuppannānaṃ pāpakānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ arabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ arabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya punaṃ anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya punaṃ uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammūsāya viyobhāvāya vepuḷāya paggaṇhāti bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ arabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ime vuccanti padhānasaṅkhārā iti. Ayañca cittasamādhi. Ime ca padhānasaṅkhārā tadekajjhaṃ abhiseyyo hitvā abhisaṅkhipitvā cittasamādhipadhānasaṅkhāretvā saṅkhiyyaṃ gacchati. Tattha katamaṃ cittaṃ? Yaṃ cittaṃ anumanassaṃ punaṃ taññamānavippayottayā anādato, idaṃ vuccati cittaṃ. Tattha katamo samādhi? Yā cittassa ṭhiti saṇṭhiti punaṃ samādhi, ayaṃ vuccati samādhi. Tattha katamo padhānasaṅkhāro? Yo cetasiko viriyārambo punaṃ sammāvāyāmo, ayaṃ vuccati padhānasaṅkhāro. Iti iminā ca cittena, iminā ca samādhinā, iminā ca upadīnasaṅkhārena uppeto hoti, punaṃ samannāgato tena vuccati cittasamādhipādānasaṅkamannāgatoti. Iddhīti yā tesaṃ dhammānaṃ iddhi samiddhi ijjhānā samiijjhānā lābho appaṭilābho patti sampatti posaṇa sacchikiriyaṃ upasampadā. Iddhipādoti yathābhūtassa vedanākkhandho punaṃ viññāṇakkhandho iddhipādaṃ bhāvetīti te dhamme aseveti bhāveti bahulīkaroti tena vuccati iddhipādaṃ bhāvetīti. Vīmaṃsā vīmaṃsiddhipādo. Kathañca bhikkhu vīmaṃsasamādhipādānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti? Etena saccavajjena sotthi no hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkharogasokabhayantarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalanti.